chiquitico, había una vez un barco chiquitico que no podía, que no podía, que no podía navegar. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 semanas. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 semanas. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 semanas. Y el barquito que no podía navegar. Y si esta historia no les parece larga, y si esta historia no les parece larga, y si esta historia no les parece larga, la volveremos a empezar. Había una vez un barco chiquitico, había una vez un barco chiquitico, había una vez un barco chiquitico que no podía, que no podía, que no podía navegar. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 semanas. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 semanas. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 semanas. Y el barquito que no podía navegar. Y si esta historia no les parece larga, y si esta historia no les parece larga, y si esta historia no les parece larga, la volveremos a empezar. Había una vez un barco chiquitico, había una vez un barco chiquitico, había una vez un barco chiquitico que no podía, que no podía, que no podía navegar. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 semanas. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 semanas. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 semanas. Y el barquito que no podía navegar. Y si esta historia no les parece larga, y si esta historia no les parece larga, y si esta historia no les parece larga, la volveremos a empezar. Había una vez un barco chiquitico, había una vez un barco chiquitico, había una vez un barco chiquitico que no podía, que no podía, que no podía navegar. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 semanas. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 semanas. Pasaron 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 semanas. Y el barquito que no podía navegar. Y si esta historia no les parece larga, y si esta historia no les parece larga, y
chiquitico.